Vise-Ministru Asuntu Parlamentares hala'o reuniaun koordenasaun ho Diretór Jerál husi kada ministériu hotu, hodi partilla informasaun liga ho preokupasaun husi membru lejizlativu sira ba asaun nonu governu ne'ebé levanta iha Parlamentu Nasionál. Reuniaun koordenasaun ne'e rasik realiza iha Sentru Kulturál Indonézia, ka Pusat Budaya Indonesia, iha Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 11 fulan Jullu tinan 2024. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa hateten, reuniaun ne'e hanesan enkontru anuál ida ne'ebé prevee iha planu Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru nian, liuliu ba Gabinete Asuntu Parlamentár, hodi koordena ho liña ministeriais hotu, relativu ho servisu korrespondénsia entre Parlamentu ho ministeriais sira. Atividade ohin loron ne'e. Sin, enkontru anuál ida ke iha prevee iha planu Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru nian, liuliu ba Gabinete Asuntus Parlamentár nian, hodi koordena ho liña ministeriál sira hotu, relativu ho servisu korrespondénsia entre Parlamentu ho liña ministeriál sira hotu. Imi hotu hatene, públiku hotu hatene katak durante ne'e, durante eziste ita-nia governasaun desde primeiru governu, ita iha membru governu ida iha kada governasaun ho asuntu parlamentár nian. Uluk iha Sekretáriu Estadu Asuntu Parlamentár, Ministru Asuntu Parlamentár, agora Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, iha Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru nian. Ne'ebé ami halo reuniaun anuál ida, hodi halo avaliasaun ba korrespondénsia ne'ebé halo através de Gabinete Asuntu Parlamentár iha Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru ho entidade hotu, liuhosi be korrespondénsia sira ba karta sira ne'ebé envia, hosi intervensaun deputadu sira segunda e tersa, hosi deklarasaun polítika sira, hosi dokumentu sira, petisaun ka dokumentu sira iha komisaun espesiál sira ba ne'ebá, sira-nia resposta ne'e mai ne'e lalais ka lalais. Ohin halo aprezentasaun hela estatístiku desde tinan kotuk to'o tinan ida-ne'e, ho inísiu Janeiru nian to'o tinan klaran ida-ne'e, iha balu resposta lalais, iha balu lentu, iha balu la iha liu resposta. Entaun ne'e mak reuniaun ida-ne'e envolve liña de diresoens jerais sira hotu, diretores jerais, diretores nasionais, hosi entidade tomak iha governasaun nian, setór hotu-hotu, para depois halo avaliasaun, para husu oinsá sira mais ativu, fó resposta ba asuntu sira ne'ebé ke levanta hosi señores deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, mós kualkér dokumentu sira através de deklarasaun polítika iha bankada parlamentár sira-nian. Entaun situasaun ne'e mak ami esplora, depois lori buka tan, kria tan kondisaun oinsá koordenasaun mais efetivu para fó dalan ba resposta ida rápidu posivel ba kualkér asuntu sira ne'ebé ke señores deputadu sira ka bankada sira foti iha Parlamentu, ne'ebé ke Gabinete Asuntu Parlamentár maka envia ba sira atu husu sira bele fó resposta. Respostas ne'ebé ke no fim la'ós resposta ba deputadu sira, mas sira pergunta, resposta ba públiku. Enkuantu Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Edgar Sequeira Martins, apresia no konsidera reuniaun ida-ne'e importante tebes no bele koordena servisu di'ak liután. Apresiasaun ba Sua Exelénsia Vise-Ministru, ne'ebé maka organiza sesaun ida-ne'e, atu ita bele koordena servisu di'ak liután, hodi fasilita ita-nia servisu loroloron nian. Ha'u mós hakarak hato'o katak husi Parlamentu Nasionál, ami husu deskulpa, iha konvite ne'e solisita mós señór deputadu balu atu bele mai partisipa no hato'o intervensaun, maibé ita hakarak hato'o katak iha tempu badak semana ohin, señór deputadu sira sei tama ba iha resesu. Entaun, ajenda servisu nian nakonu loos, entaun, komisaun sira agora maioria iha outru terrenu halo fiskalizasaun, i koinsidentemente ohin mós iha enkontru líderes das bancadas, ke tuir mós ohin señór vise-ministru, ho ha'u partisipa, tenke partisipa enkontru líderes das bancadas, maibé ho ajenda ida-ne'e, Parlamentu Nasionál mós tau importánsia ba enkontru ida-ne'e, Señora Prezidente haruka ha'u mai atu partisipa i nune'e mós kontribui ba diskusaun ida-ne'e atu ita bele fasilita liután ita-nia mekanizmu servisu, hodi bele halo kmaan, halo di'ak liután servisu ne'ebé maka la'o ona entre Parlamentu Nasionál ho Governu. Ho inisiativa ida-ne'e, Parlamentu Nasionál haree katak Gabinete Asuntu Parlamentár nian, ne'ebé lidera señór Vise-Ministru, asume papél ida importante tebetebes i sai parseiru importante ida ba Parlamentu Nasionál. Tanba Gabinete Asuntu Parlamentár mak hanesan kadoras ida ne'ebé maka transmite, lori kestaun sira ne'ebé maka distintu deputadu sira levanta iha Parlamentu, iha plenária, iha komisaun, iha líderes das bancadas, ba iha Governu, i depois hatutan ba iha liñas ministeriais sira, atu nune'e bele hato'o fali resposta, i hato'o fali mai Parlamentu, i sekretariadu ne'ebé maka ami koordena mós hanesan kadoras ida hatutan fali ba iha distintu deputadu sira ne'ebé maka reprezenta povu atu bele haree solusaun ne'ebé maka iha ba kestaun sira ne'ebé maka distintu deputadu sira aprezenta ba Governu. Entaun, durante ne'e servisu la'o di'ak, maibé ita mós rekoñese ho volume servisu ne'ebé mak iha, ho intensidade servisu ne'ebé mak iha, dala ruma ita la konsege satisfás ou la konsege responde ho lalais. No Gabinete Asuntu Parlamentares asume papél importante, tanba sai parseiru importante ida ba Parlamentu Nasionál, nune'e mós hanesan kadoras ida, hodi transmite kestaun sira ne'ebé distintu deputadu sira levanta iha Parlamentu Nasionál. Partisipa iha reuniaun ne'e mak Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, reprezentante Ministériu Finansas, inklui Diretór Jerál no Diretór Nasionais husi ministériu hotu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.